Дай сотку. Дай. Giờ đi đón con. Cái này mai đi chợ bán á. Mẹ về rồi. Ở nhà có ngoan không? Bác ơi, con có một ít gói ra hết rồi bác. Cho bác ấy, bác ăn nhá. Bác ơi, con cảm ơn bác nhá. Vâng, vâng, hôm nay có cháu, vâng, tối này đi về thôi. Vâng. Cháu đi về nhá. Vâng. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ